Eby'okwerinda byayongyerwamu amaani aha kooti ya Makindye obu Christopher Okello Onyum orikuteekateekwaho kuba aitsire abaana bana ahari Gaba Early Childhood Development Centre omuri Kampala yaaba nareetwa kukoresibwa. Kooti yaaba eijwire aha tunwa kandi bamwe omu banyamakuru tibaabaasa kutaahamu ahabw'omwijurirano. Orubaju oruhababi rwebembeirwe Jonathan Muwaganya baagambira omuramuzi oku okucondooza kuhweire kandi baija n'empapura kuruga omu ofiisi y'omuhababi wa gavumenti mukuru ezirikusindika orikujunaanwa omu kooti enkuru okutandika kukoresibwa. Applied for and acquired a learner driving permit in Uganda which expired in the year 2023. On November 28, 2025, the accused applied for and was issued with a certificate of good conduct by the Directorate of Interpol and International Relations. Omuramuzi yaabuuza Okello yaaba ebirikugambwa omu kooti naabikyenga kurungi kandi yaagarukamu ngu byona naabyetegyereza nk'oku kooti yaaba neetambura. You're committed to High Court for trial at the next convenient High Court session. This is where you will take plea and you have a right to apply for bail. Bumwe aha bujurizi bw'orubaju oruhababi harimu okugira ngu Okello akakyeberwa abashaho ah'eirwariro rya IHK baashanga ataine buzibu bwona omu mutwe. Inquiries in the matter are complete. Your Honour, our instructions from the DPP are to commit the accused person for trial to the High Court. Oruhababi hoona rwayoreka ngu Okello okuza kwita abaana aba Akamara obwire arikukyetebeekanisiza, yahika n'aha kupangisa piki kuruga Kyanja okumuhitsya Gaba ahu yaakoreire obwinazi obu. And was able to explain the reason for killing the children as fortune hunting or enrichment. He however claimed to have history of past mental illness. Police investigations revealed that the accused travels in and out of Uganda at different times to different destinations. The accused last entry into Uganda in his passport number A81859365 was on 9 February 2026 by the scene of crime officer who generated the report. A search was conducted at the residence of the accused person at Katumba Village, Kyanja Parish, Nakawa Division. Abaana abaitsirwe harimu Eteku Gideon, Kesh Agenworth Otim, Sseruyanje Ignatius na Odeke Ryan. Ono ye maama y'omwana omu ku bo. Twagamba na bamwe omu baija omu kooti okukuratiriza omushango ogu. Okubuuliriza kukoleddwa ku sipiidi ya maanyi nnyo era twebaza abanoonyereza nga ate olaba nti no bamukomitinze bamutwala ku high court which is okay kubanga otunuulira ku musango guno tegusobola tasobola kufuna newaba nga asaba ebbeeyi tasobola gifuna wano naye nga ekintu kuba saawa eno ekigambo kya boyeri twagala nakiwulirako kubanga tekisoboka kyo kyo tekisoboka nolwekyo twagala high court yo ekole speed ya maanyi nnyo. Twagala ku hearing bbiri zokka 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 mu committing. Twagala public kuno kooti ekole ekyenjawulo ekkirize abantu beekolere ku muntu waabwe, so si bigamba mbu nno ate bamutadde ku kalabba ne tutategeera kalabba gwa, naye twagala nti nti akalabba bamukomitinze bamugambe kalabba bamuteeka awantu wetulabira tugambe nti ogwo mwakoze eki guvuddewo. Tube tusaba gavumenti etunoonyereze enoonyereze bani abamusindikira ssente zakozesa. Yafuna obudde obugenda ku maduuka n'agula ebisi byatta abaana abo. Abaana abo balina abazadde. Oba nange nkola ki? Ndi muzadde naye gavumenti wenasigala nga etenoonyereza buli kaseera etugamba enoonyereza erimba bulimbi omusajja bajja kumuta. Haya, watu wafunge gate. Watu wafunge huko. Okay, there. Good, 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 good. Good. Yeah, cover it. Cover it. Gashakwa Nitatukunda.